Lewi Sou 158 wuov pin. Nzaangc jieqv, gomh huv baengc longx saa uix nyei leiz. 14 zaang da'yietv yiemc. Ziouv gorngv mbuox Mose, da'nyeic yiemc, Naaiv se mienh butv gomh huv baengc longx mingh saa uix wuov hnoi oix zuqc gan nyei leiz. Oix zuqc dorh ninh mingh lorz sai mienh. Da'faam yiemc. Sai mienh oix zuqc cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv yaac oix zuqc zaah mangc ninh. Se gorngv buatc butv gomh huv baengc nyei mienh longx mi'aqv, sai mienh ziouc heuc zorqv i norm maiv maaih uix nyei norqc mingh, norqc nangh caux i si^ndaa zongh ndiangx, ba'gi suiv siqv caux hu^sopv miev weic oix saax uix wuov dauh. Sai mienh heuc ninh zorqv norm norqc yiem zaangh jienv wuom daaih nyei nie-mor gu'nguaaic daix. Ninh aengx zorqv nangh wuov norm norqc caux si^ndaa zongh ndiangx, ba'gi suiv siqv caux hu^sopv miev yietc njiec ziemx zaangh jienv wuom daaih nyei nie-mor gu'nguaaic daix wuov norm norqc nyei nziaamv. Sai mienh oix zuqc fuqv butv liuz gomh huv baengc oix saax uix wuov laanh mienh siev, siec nzunc, ziouc dingc ninh cing-nzengc, dingc ninh cing-nzengc mi'aqv. Sai mienh aengx zorqv nangh wuov norm norqc bungx wuov wuov mboux, bungx wuov mboux. Duqv saax uix wuov dauh oix zuqc nzox ninh nyei lui-houx teix nzengc sin zaangc nyei biei caux mba'biei longc wuom nzaaux liuz sin, ziouc maiv maaih uix aqv. Nqa'haav bieqc ndopv-liuh ciangv duqv nyei, mv baac oix zuqc yiem ninh ganh nyei ndopv-liuh ga'nyiec maengx siec hnoi. Da'9 yiemc. Taux da'cietv hnoi ninh oix zuqc aengx teix mba'biei, teix siaam caux mungh maaih biei caux sin zaangc nyei yietc zungv biei. Ninh oix zuqc nzox lui-houx longc wuom nzaaux sin, ninh ziouc cing-nzengc mi'aqv. Da'10 yiemc. Taux da'betv hnoi ninh oix zuqc dorh i dauh ba'gi yungh gouv doix dorn, yungh gouv dorn, caux yietc dauh doix hnyangx nyei ba'gi yungh zeic, yietc zungv maiv waaic fangx nyei, yaac oix zuqc dorh juqv morqv bienx mbuonx-muonc zorpc jienv ga'lanv youh zoux fongc horc ziec nyei laangh ziqc, yaac oix zuqc dorh yietc gorngc ziepc gouv nyei buo gouv ga'lanv youh. 11 yiemc. Tengx ninh saax uix wuov dauh sai mienh ziouc dorh saax uix nyei mienh caux ninh fongc horc ziec nyei ga'naaiv taux Ziouv nyei nza'hmien wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc. 12 yiemc. Sai mienh ziouc zorqv yietc dauh wuov deix ba'gi yungh gouv dorn caux yietc gorngc ziepc gouv nyei buo gouv ga'lanv youh ziec weic zoux dorngc nyei zuiz. Ninh oix zuqc zorqv daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien cunv ging weic zoux cunv ging fongc horc nyei ga'naaiv. 13 yiemc. Sai mienh oix zuqc yiem daix ziec weic fiqv zuiz caux buov ziec nyei ga'naaiv. Wuov norm cing-nzengc dorngx daix weic zuqc ziec fiqv zoux dorngc zuiz nyei ga'naaiv caux ziec weic fiqv zuiz nyei ga'naaiv fih hnangv nyei benx sai mienh nyei nzengc, se cing-nzengc jiex nyei ga'naaiv. 14 yiemc. Sai mienh ziouc zorqv deix ziec weic zoux dorngc zuiz wuov dauh saeng-kuv nziaamv guoqv saax uix. Naaiv dauh mienh nyei mbiaauc bung m'normh biouv caux mbiaauc jieqv zaux buoz-ndoqv nyeic caux mbiaauc jieqv zaux-ndoqv nyeic. Sai mienh yaac oix zuqc zorqv deix wuov gorngc 10 gouv nyei yietc gouv ga'lanv youh doz gan nyei zaux, zaaix jieqv buoz zaangv. Yaac longc mbiaauc jieqv buoz-ndoqv ziangv coqv yiem zaaix jieqv buoz zaangv nyei youh ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien tiux siec nzunc. Ninh oix zuqc aengx zorqv deix yiem zaaix jieqv buoz zaangv zengc njiec nyei youh guangc jienv oix saax cing-saax uix wuov dauh mienh nyei mbiaauc bung m'normh biouv caux mbiaauc jieqv buoz-ndoqv nyeic caux mbiaauc jieqv zaux-ndoqv nyeic, se yiem guoqv liuz ziec weic fiqv zoux dorngc zuiz wuov dauh saeng-kuv nyei nziaamv gu'nguaaic. Sai mienh nyei buoz zaangv zengc njiec nyei youh oix zuqc nzaatv saax uix wuov laanh mienh nyei m'nqorngv ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien tengx ninh fiqv zuiz. Sai mienh aengx zorqv fongc horc weic fiqv zuiz nyei ga'naaiv daaih ziec tengx saax uix wuov laanh mienh fiqv zuiz. Nqa'haav daix buov ziec nyei saeng-kuv. 20. Sai mienh ziouc zorqv daaih caux fongc horc ziec nyei laangh ziqc an wuov ziec-dorngh tengx ninh fiqv zuiz, ninh ziouc cing-nzengc mi'aqv. 21. Mv baac se gorngv mienh jomc haic, maaiz maiv jiex naaiv buoqv ga'naaiv, oix zuqc dorh yietc dauh ba'gi yungh gouv cunv ging weic fiqv zoux dorngc nyei zuiz, yaac oix zuqc dorh i morqv mbuonx-muonc zorpc jienv ga'lanv youh weic zoux buov ziec nyei laangh ziqc, aengx dorh yietc gorngc 10 gouv nyei buo gouv ga'lanv youh. 22. Caux i norm norqc nqo fai i norm baeqc gopv lunc ziux ninh haih lorz duqv nyei longc norm ziec fiqv zuiz aengx longc norm buov ziec. Taux da'betv hnoi oix saax uix wuov laanh mienh oix zuqc dorh naaiv buoqv ga'naaiv taux Ziouv nyei nza'hmien wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc jiu bun sai mienh weic tengx ninh saax uix. Sai mienh ziouc zorqv ziec weic fiqv zoux dorngc zuiz nyei ba'gi yungh dorn caux yietc gorngc ziepc gouv nyei buo gouv ga'lanv youh yiem Ziouv nyei nza'hmien cunv ging weic zoux cunv ging fongc horc nyei ga'naaiv. Ninh ziouc daix ziec weic fiqv zuiz, weic fiqv zoux dorngc zuiz wuov naaiv dauh ba'gi yungh dorn, zorqv deix nziaamv guoqv oix saax uix naaiv dauh mienh nyei mbiaauc bung m'normh biouv caux mbiaauc jieqv buoz-ndoqv nyeiz caux mbiaauc jieqv zaux-ndoqv nyeiz. Sai mienh oix zuqc aengx zorqv deix ga'lanv youh dox ganh nyei zaaix jieqv buoz-zaangv. Aengx longc mbiaauc jieqv buoz-ndoqv zaanv coqv ziangv coqv yiem zaaix jieqv buoz-zaangv nyei youh ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien tiuv siec nzunc. Aengx longc deix yiem ninh nyei buoz-zaangv zengc njiec. Mbienv nzuonx bung. Nyei youh guoqv jienv mbiaauc bung m'normh biouv caux mbiaauc jieqv buoz-ndoqv nyeiz caux mbiaauc jieqv zaux-ndoqv nyeiz. Se yiem guoqv liuz, ziec weic fiqv zuiz wuov dauh saeng-kuv nyei nziaamv gu'nguaaic. Yiem sai mienh nyei buoz-zaangv zengc njiec nyei youh nzaatv saax uix wuov laanh mienh nyei m'nqorngv. Sai mienh ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien tengx ninh fiqv zuiz. Sai mienh oix zuqc tengx ninh ziec ziux wuov laanh mienh lorz duqv nyei norqc nqo fai baeqc gopv lunx. Yietc norm ziec weic fiqv zuiz, yietc norm zoux buov ziec nyei ga'naaiv caux fongc horc nyei laangh ziqc yietc njiec buov. Hnangv naaic zoux sai mienh ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien tengx oix saax uix wuov dauh mienh fiqv zuiz. 32. Naaiv se butv liuz gomh huv baengc oix saax uix mv baac maaiz maiv jiex hnangv yietc gau horpc zuqc maaiz daaih fongc horc ziec nyei leiz. Nzaangc jieqv saax biauv butv jiex mbuov nyei baengc nyei uix. 33. Ziouv gorngv mbuox Mose caux Aalon, 34. Meih mbuo bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh yie oix jiu bun meih mbuo nzipc nyei buonc deic-bung. Se gorngv yie bun haaix norm biauv jiex mbuov, 35. Biauv ziouv oix zuqc mingh mbuox sai mienh, Yie buatc hnangv yie nyei biauv cuotv nyungc baengc nor. 36. Sai mienh ziouc heuc ninh mbuo bienh yiem biauv gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv nzengc. Ninh cingx daaih bieqc mingh zaah mangc biauv jiex mbuov nyei dorngx. Nzauh heix oix zuqc dingc naaiv deix ga'naaiv maaih uix. Nqa'haav sai mienh bieqc mingh zaah mangc biauv. 37. Ninh zaah mangc yiem njongc wuov deix jiex mbuov nyei dorngx, buatc yietc dimv yietc dimv maeng nyei siqv nyei hnangv bieqc ndo deix nyei nor, maiv zeiz kungx yiem ga'nyiec liangv nyei hnangv. 38. Sai mienh ziouc cuotv ga'nyiec yiem wuov gaengh ndaangc, guon jienv gaengh, maiv bun mienh bieqc siec hnoi. 29, o, 39. Taux da'cietv hnoi sai mienh aengx mingh zaah mangc buatc jiex mbuov nyei, 160 wuov pin sou aqv, nyei dorngx, yiem njongc butv jangv jienv mingh nor. 40. Ninh ziouc heuc mienh caeqv cuotv jiex mbuov wuov deix la'bieiv dorh mingh guangc ga'nyiec ziqc zingh maaih uix nyei dorngx. 41. Yaac oix zuqc heuc mienh guangc nzengc biauv gu'nyuoz nyei norm-norm dorngx, guangc ndutv nyei ga'naaiv mbuov. Mbuonv oix zuqc dorh mingh guangc ga'nyiec ziqc zingh maaih uix nyei dorngx. 42. Ninh mbuo oix zuqc aengx zorqv siang-la'bieiv dorh mingh div caeqv cuotv wuov norm wuov deix, aengx longc siang-ba'naic nyie naaic jienv. 43. Se gorngv caeqv cuotv wuov deix la'bieiv guaih liuz, biauv aengx naaic jienv, nqa'haav buatc aengx jiex mbuov nor, 44, sai mienh oix zuqc mingh zaah mangc. Se gorngv buatc jiex mbuov, jangv jienv mingh. Se buatc doqc nyei nor, biauv yaac maaih uix aqv. 45. Yietc norm biauv oix zuqc caeqv nzengc. La'bieiv ndiangx nyie oix zuqc bienh mingh guangc ga'nyiec ziqc zingh maaih uix nyei dorngx. 46. Dongh guon jienv biauv nyei ziangh hoc haaix dauh bieqc wuov dauh maaih uix taux hmuangx. 47. Haaix dauh yiem wuov norm biauv bueix fai nyanc ga'naaiv, wuov dauh oix zuqc zoux ganh nyei lui-houx. 48. Mv baac se gorngv naaic liuz biauv, nqa'haav sai mienh daaih zaah mangc buatc maiv jaa jiex mbuov nor, ninh ziouc dingc biauv maiv maaih uix, weic zuqc jiex mbuov nyei jauv baac mi'aqv. 49. Weic saax naaiv norm biauv nyei uix, oix zuqc longc i norm norqc. Caux da'suqv ndiangx, caux si^ndaa zongh ndiangx, ba'gi suiv siqv caux hu^sopc miev. 50. Ninh oix zuqc zorqv norm norqc yiem zaangh jienv wuom daaih nyei nie-mor gu'nguaaic daix. 51. Ninh oix zuqc aengx zorqv nangh wuov norm norqc caux si^ndaa zongh ndiangx, ba'gi suiv setv caux hu^sopc miev yietc njiec ziemx yiem daix wuov norm norqc nyei nziaamv caux wuom daaih, ziouc fuqv biauv siec nzunc. 52. Ninh ziouc longc norqc nziaamv Ninh ziouc longc norqc nziaamv wuom daaih norqc nangh Si^ndaa zongh ndiangx, hu^sopc miev caux ba'gi suiv siqv saax biauv nyei uix. 53. Nangh wuov norm norqc ninh zorqv daaih bungx cuotv ga'nyiec ziqc zingh. Gan mboux mingh hnangv naaiv zoux. Ninh saax biauv nyei uix, biauv ziouc cing-nzengc mi'aqv. 54. Naaiv deix leiz se weic butv gomh huv baengc, weic butv faang sietv. 55. Weic lui-houx fai biauv jiex mbuov nyei leiz. 56. Weic ndopv omx ndopv peux fai ndopv tuix setv hnangv lauz nor, se weic bun cing haaix nyungc maaih uix, haaix nyungc maiv maaih uix. 57. Naaiv se gomh huv baengc caux biauv jiex mbuov nyei baengc oix zuqc gan nyei leiz. Tov meih mbuo haaix dauh koi mangc doqc se tengx yie chia sẻ oc. Haaix dauh tengx yie chia sẻ, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Bun meih mbuo yaac maaih cong-mengh haih doqc mv buonv sou oc.